The bloody pukapuka not gonna get you a eel. Yes, you gotta go out there and take your tarau off, get wet. Keep it native, he reckons. Ko ngā tame, ko Leona Hitless. Only one Robert Redford here, B. Yuck. It's all about the smell. Koina te kōrero keep it native. You shot this one right in the neck. Very much alive. Put it in a bundle. Aye. Breadboard. Come on. Aiti. We haven't got the yank. You're a wanker, boy. There you go. Ko te kaupapa ināianei, kua mutu te whakarerekē i te wai o te kāna pirau. Kua rua wiki e noho ana i roto i te wai, i wai Māori, kua whakahouhia tērā, e wai mahea. Tikana ka patu kē koe i te taima e 2-3 marama te pakeke. Te tikana hoki ka kai koe i te taima e tamariki ana nā tame heihei. Mea rawa ake te 20 kē wō tame heihei e ono noho nā heihei. Ka rau moe ana inoa Pākehā engari he heihei ia, nā tame, he momo tame anō. Matakotau te hoatu i te whakapapa, kua i rono mai wētahi, he ki ahau he heihei, he tame heihei. Engari he tapu anō rātou, kua, kua hōmai hei kai mā tāua, nā puku hei hopu tuna, nē. Nice feathers on there. Yeah, that's not a very colourful one. In te kaki. They look like kiwi. Oh, I'll try and resuscitate it. Life is cruel, eh? Well, if I was going to do the feathers, I'll go and hunt another one down. House. One more? Homegrown roosters. he wants hinaki, babe. So he's killed some, so I'm just going to save some of the feathers for uh, my weaving. Mm. We'll separate the feathers as we pluck. Hold on to his tail feathers. Just pull it off. Going east. Hei tā taku māmā ki a au, e, anei te ipu mō ngā huruhuru o te kakī, anei te ipu mō ngā huruhuru o te tuara, ā, hei tāna i te mea he rerekē ngā momo huruhuru, nē? Ētahi he roa, ētahi he, he poto, ā, engari koirā ngā huruhuru pai, hei tāna, hei whatu i tētahi korowai. Ka haramai wō whanauna, any feathers and kua done with the That's what Edward wanted some for the last kapa haka. Yes. Oh yeah. But they wanted the pheasant tail feathers. Yeah, he does. Watch out, kei purere. Are you gonna want the little bags, plastic yeah, bags? I'll do that. Oh. Do it I've here. got to wash them first. Hey, nah. Because they got blood on them. Wipe them, don't wash them. Bloody. Awa, ko nā huruhuru hei mahi kākahu, ko nā puku hei hopu tuna, ko te heihei hei kai, te tinana hei kai. Yeah. Yeah. This is like plucking a possum. It's better when it's warm. Just comes off easy. Oh, do you pluck the possum? I thought you just skinned them. Yuck. Be careful because I'm pulling the skin off. is quite satisfying. He āhua rite ki te huhuti i ngā makawe o tō waewae, me he, me he pērā, nē? Ā, ahakoa te, ā, ngā huruhuru i te tuatahi, ā, kātahi ka, ka huhuti ake, ā, ka mania haere te kiri, i pērā te āhua, nē? Ka huhuti ake i ngā huruhuru o te manu, kātahi ka āta kitea te kiri o te manu. Ā, i he, pērā pea te, te kōrero. All the corn is coming out of it. Poor thing didn't even have time to digest. Oh, you managed The hole. to rip it. Oh, Nah, the bullet hole. got the neck. You shot this one right in the neck. E kao, kao, me huhuti. Ara, makere noa. Ko nā parihau ēnei, ne? Some people call it parirau. Tūhoe parihau. Wēnei nā wings. Kua kai koe i te heihei patu te heihei, kua kai nā puku te māhura, te tena, kai katoa wēra. Nā waewae atu. Nā, pēnei. Nā. Hare, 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 hare. Ah, chicken wing. Ah, f***'s sake. Did that come out on TV? You had to scream. I might mute it. Gonna put yours in hot water and have a Don't go. that one in there, waiwera, wē. Kei te pai ki a au taku, taku tamaiti a Rāpaera, me ako ia i wēnei mahi. Kei te pai. Kāre hoki ia i, i tipu mai i ērā āhuatana, nē. I kitea ia. Ene mutu rawa ake tēnei kaupapa kua mountain man ai. Ai, Just cut this. Ahakoa tā tātou kaha kai i tēnei momo kararehe, arā te manu, ā, kāre pea e tino mōhio ki ngā mahi o muri, me te nui o te mahi ka mahia. I kitea ēnei momo mahi engari kāre au i tino whai wāhi atu, ā, i te mea he taiohi tonu, ā, koinei te ao o te hangarau nō reira i pērā kē tōku aronga. Ā, engari i au ka noho tahi ki a ia i ēnei rā nei, te nui o te kai o roto i ēnei momo mātauranga kei a ia. Engari, me pono taku kōrero i taku hokinga ki te kāinga e kī atu au, kare au hiahia a heihei i tēnei pō. Chicken wing anyone? This one looks funny. Nei tēnei. Ka kaha kitea, ka kaha maungia e, e mātou o te ao haka, e nā momo uh, korowai, ka mutu ka kitea i runga i ngā marae, ki ngā rā whakanui, ngā whakapōtaetanga anō hoki, engari kātahi anō te manu ka patua, kātahi anō ngā huruhuru ka tīkina atu, ā, nō reira koina ngā mahi i, ā, e whakapau kaha ana e te hunga kaiwhatu pēnei i a ia. Āe. You do a couple more and then um, I'll show you how to put it on and you can put a couple on. Oh, yeah. Hold it firmly with my thumb. So you split that one, mm. pick this one up and pull it tight and hold on to it. Ko te mea pai ko te mahi tahi ki tēnei. Hi everyone. She's very much alive. Come. Kei te haere ki te whāngai i ngā poaka, engari kāre i te mōhio kei a ngā poaka. Reira, kei te kimi au i te whare, kei reira ngā poaka. E kai poaka mā. Kāre i maumau nā, nā puku heihei. Nāe. Whakamahia e hopu i nā tuna, waimaria kua mau he tuna. Ka mahi koe i te taha i te pūtaiao. Koinā katoa te Ma te ao koe tohutohu, ma te pūtaiao koe tohutohu, kāre koe e haere puka atu, oh, kei te hiahia. It's a big ones here, boy. The chicken head. Ko pau kē nā puku. Te terotero sa ite. Kua kite koutou i te, te hua kai roto i nā mai. Nā, if he won't eat, bugger it. Washing crystals. It cleans the eels. Well, usually I do it with sand, but again, it's the numbers, eh? Not enough people to help. No, no, but take the drum over there and oh. fill it, otherwise you can't lift it if it's big. Grab the eel. Yeah. Anyone, grab anyone. Right. He's very much alive. Cut the bone. Chuck another one down. He, he mea nui te noho te mātakitaki me te whakarongo ki ngā tohutohu me te āta whakamārama mai he aha te aha, ā, me pēnei, me pēnā, e, e mōhio ai te tangata ki te tere kuhu koe, ki te kaha whāwhai, ā, ka hē. So mainly you just hold this part, get all that slime. Ko makere ke anō ra. Ai. Chuck it in that bucket. Then you get the tail, poke your knife in there and bleed it. Now cut it, me, māku e tīpoka. Kua e hia tau ēnei momo tāngata e pāwharatuna ana, e mahi pēnei ana me te āta tapatapahi ēnei kai. Ahau nei, kua rima meneti noa iho, e kore e taea e au i roto i te e hia wiki nei. Kua e hia tau rātou e ako ana, nē? What do they call hiamoe ko? Oh, reptiles. Reptiles. You want some for 12 atu. Ko mātau haere, kua, kua, kua mārama ia he aha nā mahi, he aha kai mua i a ia. Āe. Kua, nā mahi nei, kāre, kāre, e, e, kei te try koe kia awe tonu te mutu, kia awe te oti, e kao. E, e, e mea anō, kia āta haere te mahi. Te kore, kāre e tika tana, tana akohia. Mai. Mm. Pupuri atu koe i te wāhi te live ana, ko Uti whakararo, e makere mai ai te nā puku. I au e tipu ake ana, ka kite i ēnei momo mahi, kāre au i tino whai whakaaro pea ki ngā mahi ka mahia, me te nui o te mahi ka mahia. Ā, nō reira, ināianei e mōhio ana ki te nui o te mahi me, me te koa o roto i au. E hore wai. He momo tuna anō. I roto o Tūhoe he matamoe, he kaiherehere. Te kaiherehere is the silver belly. Matamoe, that's the black fella. He rino, koirā katoa ngā momo tuna o konei. Ka raumoe o wētahi iwi atu unless I go there. Te short fin, ne, ki nā Pākehā. A ki wētahi o nā Māori te, kua karana kē rātou e long fin, short fin. Help! Lemon tree. Yeah, I'll meet you there. Eia! Te noho tahi ki ō pākeke tē taea te utu mā te moni, nē? He akoranga kei roto, ko ngā mōhioranga kei roto i a rātou, otirā kei a rātou, tē taea te hoko i tētahi toa. Ā, nō reira, te noho tahi ki a rātou, oh, he, kāre he wāriu o te noho tahi ki ō pākeke me te ako i ngā akoranga nei, me ēnei mōhioranga kei a rātou. To think these were for summer, eh? Taku kōrero koe ki a koe. I haere koe i te mahi tuna mō te kaupapa. Nē? Kua whakatapuhia wērā kai. Ko si he already os nahi a wei oh. Ia marama. Mm. Te mōmona hoki. Te mōmona e. It's like Rāpaera when he's fat. You seen a fat Maori? That's a mōmona Māori. I'm all right, I look a bit like Conan, I'm all right. Big ones, eh? Done. Well, you just go like that, eh? Instead of using your hand. Leta, eh? Say in the shot trip. He does everything for the community. Uh, whether it's um, providing kai, lending a hand with his boys, whether it's um, non-mahi or uh, they need it at the marae. Yeah, he's everything to our to the hapu and the iwi around here. Awesome, thank you. I got plenty at home. We've got yeah. plenty. Ka pai. Yep, yep, me. Oh, yeah, see, good trick, yeah. Ka. Yeah, there's nothing that this man can't do. Put it in a bundle. Ai. Te pai? Ai. Pēhea? Oh, kei konei tātou kei Ōhope, engari i ahu atu ki Ōhiwa, ki reira tiki pipi ai, kohi pipi ai. Ko, ko Tāroi tētahi o ngā pāpā, ā, koirā te tuakana o taku pāpā Rāpaera. E, kua roa nei au e kohi pipi ana, ā, ehara i te mea ka mahia ia, ia te wā, ia te wā, engari kua waia haere pea, ā, ki te momo, ā, me pēhea nei te kohi pipi, kia kaua e tino roa i te, nā te makariri, nō reira, ā, ko te mea nui kē, kia, ko te tere, ā, kimi i ngā wāhi kei reira ngā pipi, āe. Āe, he mōhio te whānau nei ki ēnei momo āhuatanga otirā ki tēnei taiao, ā, kua tipu rātou i tēnei taiao, nō reira, ā, kāre e kore e tino mārama ana rātou, ā, ki ēnei momo mahi, ā, kua tangata whenua ki roto i a rātou. Oh, rahi hai, kua rahi hai nā. Yeah. Arā, pēnā i te haere i te mahi pipi. Tatari koe kia reri mai, kia heke te moana. Pēnā hoki koe haere, haere, Ae. O kona whene. Oh, kei a hōtou. These two here. Ah, yeah, got you. There's heaps, not even half. Now I'll leave a couple. There's heaps. Oh, just so that they know that there's some there and then they lay more. Yeah. So. Koinei a te whare o te whānau Waaka. Kei te rongo koe i a rātou e, e katakata ana, nō reira te āhua nei kei te parei kāri rātou. Kia ora, anei ngā hēki. Ia o te kīngi. Ara ki tō mea. Ai, ki. E kore kai kore anō rā tēnei. You kei te kai taku whakanei. A te mea i toa. Te hunga e mōhio ana ki tēnei whānau, e mōhio ana he toki ki te parei kāri. Ka mutu, ehara i te mea ko te parei kāri noa iho te mahi, engari ko te ngahau, ko te kōrerorero, ko te whakakata i te tangata, ā, ā, ko te whakaparahako anō i te tangata, ā, e, e rongo ana i tērā momo reo whakatoi, tēnā reo kāuta kei a rātou. Ā, ki a rātou, oh, Ko te toa o te parei karaeri, koia, kei a ia te mana. Nō reira, e, e kite ana, nē, te, te wairua whakataetae i roto i a rātou. Ko tēnei whare, ā, he, he taonga nā te whānau. Ā, ko tēnei te whare o te whānau Waaka. Ā, i konei tipu ake ai ōku, ā, mātua, tōku māmā me, ā, ōna tuākana, Taina, ka mutu ōna tungāne anō hoki. Nō reira, e rongo ana koutou i a rātou, koinei tā rātou mahi. I take it puha tio tio kai pai koe ha ra pai ra te kato mai te puha tio. Kawe korero puha koinei mihi e nā rā. Koe te kai tangata he Me pupuri noho pea tēnei. You know, when you're a Christian, you don't gamble, eh? Life's a gamble. Haere mai ngā koutou ki te kato pūhā, Whāngai te manuhiri e. E pūhā tohutaka, e pūhā tiotio, E pūhā korerua e. Kua kōhua koe, kua tunu koe i te pūhā, i te, te ahiahi. Ka waiho koe i te pō kia makariri te wai. Nei te ata kua kōtē koe. Kōtē kia puta ai te, te me kī te kawa o te kakā o te pūhā. Kia kore ai e kawa tō whakamā. Puru atu koe i te pūhā ki roto i te i tō pākete o i tō, tō ipu. I ētahi tāngata ka mahi wā rātou whakamara te, ka waiho tonu ko te wai kua kawa te pūhā. Kawa. He mea kawa mō te puku noa iho. Tēnā tātou i kai ērā kai, ka wai kai spaghetti o burgers, kua, kai, kai te pakari tonu ināianei. Ināianei a, a, kua diabetes, kua aha noa iho. Yeah, yeah. Love that. Tō te atu. Kei te mahi koe i te, kei te whakamara koe i te, te pūhā mm. kia toroi. E, pērā ne, boy? Yeah. Kāre anō kia toroi. Kei te whakamara koe. You, you're making it pure. Then, in the, after, kua tae ki te, ka tae anō ka toroi. Mea, mea, boy. They all think the toroi is the same as whakamara, but you, you actually whakamara in the toroi. Making it rotted. Making it rotted. See, this is fresh ass. It's not even nowhere near toroi yet. but give it a month here. Seven days it'll be, uh, put the muscles in, it'll be ready. But it can go on. Yeah. Ko, ko te mara tērā, ko te toroi, ka pirau ana. Kua, kua, kua rerekē te kara, and kua huruhuru. Ana, kua, koina te kai whakatika i te whakamara. And that, those Maoris you saw, those are the native. Ka kōrorihia, ā, koira ko te penicillin e kōrerohia nei. Ā, kia pai ai te kai. Ā, koira i reka ai ki ētahi, ki te nuinga, nē. He momo rongoā anō hoki tēnā momo kai. Tēnei, hari atu tēnei ki te stash. We shall put it. Ka titiro ake koe ki te hunga pēnei i tēnei nā, ā, e kite ana te ora i roto i te tangata e kai, e kai ana i ēnei momo kai. Ā, i te mea he Māori te kai, nē? So put in place, please, cousin. Huna koutou i a Tanaroa e haere ana, me whakawhetai mārika nā haranga mai ki te tēpu, all round. Mahi ai koutou nā pipi. A good tide. You know how you have pipi, you gotta put it in water, kia. Mm. I te horoi. Te horoi. You don't have to with these, these are squeaky clean. Nei. Ko ngā mahi i mahia, ā, e kite ana ngā hua i runga i te tēpu me, me te pai o te hua, ā, i puta mai. Ā, nō reira, ahakoa te nui o te mahi, he pai, he rawe ki a au, ā, te kuhu ki roto i te wai, ā, ka mutu te mahi tahi ki, ki ēnei nā, ki a ia, ki a Uncle Tāroi anō hoki, rawe. He tame heihei nō konei, nō, nō, nō Toketēhua. Mea, nāku tonu i whāngai. Ana, kua whakatapuhia tēnei kai. Ai, kua, kua āmenehia. Nicely done. How's he doing? Well, anything to do with food, you're looking at the master. yeah, boy! Rono nui rawa atu, ko Tuna Dundee. You carry my name, yeah, get in here. We're the indigenous people of New Zealand. Ka tika keep it native.